nii üllatuslik kui see ka pole, siis jõulud on kohe-kohe kätte jõudmas. Ja mina 3D koguduse rajajana, minu nimi on Jakob, kui me siis tutvunud ei ole, tahaksin soovida sulle 3D koguduse poolt häid jõule ja tere tulemast meie keskele. Ükskõik, kas sa oled siin esimest korda täna või oled käinud juba aastaid 3D koguduses, siis igal juhul mul on väga-väga suur hea meel, et just tänasel pühapäeval oled sa võtnud aega selle jaoks, et tulla kõiki nende erinevate võimalustega, kus on olnud võibolla palju üritusi, palju kontserde. Sa oled ikka otsustanud tulla täna meie keskele, meie koguduse perekonna keskele saada osa sellest jõuluteenistusest. Nii et me oleme väga tänulikud sulle selle eest. Aga kui me mõtleme laiemalt täna jõuludele ja sellele tähendusele, mis siis jõulud on ja mis tegelikult see meie jaoks võiks tähendada, siis ma usun, et enamik inimeste jaoks jõulud on väga eriline aeg. See ei ole lihtsalt pelgalt üks selline puhkus, mida inimesed lihtsalt ootavad, sellepärast on mõned vabad päevad, või tegelikult inimesed igatsevad kogeda sellist jõulutunnet või jõulumeeleolu ja see on see, mille pärast tegelikult juba võibolla jaanuaris hakatakse ootama uuesti, et kuna see detsember kätte jõuab. Ja see on nii, nagu inimesed mõtlevad. Ja võibolla mõned inimesed vaatavad, et noh, tegelikult on lihtsalt tegemist ühe puhkusega, mis lõpeb pärast ühelt väsitavad töö- või kooliperioodi ja seal ei ole midagi suuremat kui lihtsalt kingituste jagamine. Aga ma usun, et kui me täna vaatame ka jõulude sisse ja vaatame selle sisse, mis tegelikult jõulud võiksid tähendada, siis ma usun, et me võime leida siit midagi suuremat ja midagi tähendusrikkamat kui lihtsalt selline ükskord aastas ilus õhtusöök koos perega, kus on roheline kuusk ja punane jõuluvana. Et seal võib olla midagi veelgi enamat. Ja kui mina eelmisel aastal jõuludaeg selle samal perioodil siin nägin ühte TV-klippi, õigemini YouTubes leidsin ühe videoklippi, mis siis ühest Inglismaa kauplusest oli lastud teha, siis see pani mind mõtlema, kuidas jõulud on väga-väga eriline aeg. See rääkis siis tõesti sünnid loo põhjal esimesest maailmasõjast 1914, kus täpselt siis 100 aastat tagasi eelmistel jõuludel lääne rindel oli jõululaupäeval siis Inglismaa ja Saksamaa vahel sõjas ja mis siis juhtus jõuludaeg, oli midagi erakordset. See oli midagi, mida sai kujuteks ette, et maailmasõja aeg võiks juhtuda. Ja selleks, et sul tekiks parem visuaalne ettekujutus, siis ma tahan, et sa vaataksid nüüd sellist väikest katkendit sellest samast reklaamiklipist. Jenkins, Oakley. Knight. My name is Jim. Mein Name ist Otto. Pleased to meet you, Otto. Freut mich. Rose, she's called. Schön. Thank you.
Frohe Weihnachten. Ilmselgelt oli siia klippi lisatud natukene sellist tundelisust juurde, aga ma usun, et me keegi ei saa eirata, et tegelikult see ongi väga emotsionaalne, kui vastas leer suudab omavahel jõulud ajaks teha rahu. Et see on midagi tegelikult üle loomulikku, et jõulud oli midagi nii erilist, mis peatas isegi maailmasõja mõneks päevaks. Nii et see tähendab seda, et jõuludes on midagi erilist. Ja ma usun, et see igatsus kogeda seda samasugust rahu, nagu need sõdurid selle rindel seal on ka täna nii sinu kui minu südames. Et me kogeksime midagi erilist, me kogeksime seda jõulurahu ja selle poole me üritame püüelda. Ja ma usun, et see ei ole seotud lihtsalt üksteis sellise erilise maagilise kalendri kuupäevadega. Et lihtsalt kui mingisugune 24 kätte jõuab, siis läheb kõik elu hästi iluseks ja me teame tegelikult, et see ei ole nagu nii, vaid see on rohkem seotud selle väärtustega, mida inimesed jõulude perioodil hakkavad välja elama. Ma ei tea, kas sa oled kunagi märganud seda või mitte, aga ma olen küll näinud, et inimesed muutuvad jõulude aeg palju lahkemaks, on erinevad sellised annetusi, rahakogumisi, inimesed on heldemad jõulude aeg kui kunagi varem, inimesed väärtustavad rohkem, inimsuhteid on perekondadega koos, sõpradega koos kui võib-olla muul aastajal, inimesed on abivalmivad ja nii edasi. Ja ma usun, et see on tegelikult see põhjus, miks on jõulude aeg ka erilisem tunne kui mingil muul perioodil. Selle pärast, et ühel hetkel ka me teame seda, et jõulud saavad läbi ja siis ka inimeste käitumine muutub kardinaalselt. Ma olen isegi seda kogenud endelus. Kui 1. jaanuar kätte jõuab, siis rohkem ei mõtle nii palju selle jõulurahule, kuivõrd võib-olla sellele, et nüüd on vaja olla jälle produktiivne uus aasta. See tähendab seda, et on võimalik uued võimalused, kõik algab uuesti peale, teeme resetti ja inimesed tegelikult selle kaudu võib-olla muutuvad ka enesekesksemaks kui jõuludaeg. Ja ma usun, et samamoodi ka selles maailmasõja klipis. Me teame seda, et pärast seda, kui need jõulu nagu mööda said, siis sellest hoolimata miljonid ja miljonid inimesed pidid andma enda elu. Need jõulud olid perioodilised, aga see pand mind küsima, et kas äkki oleks võimalik elada sellist elu, kus see kogemus või see rahu igatsus, mis inimestes on ja see, mis saab väljendatud jõuludaeg vähemalt mingis vormis, võiks kesta rohkem ja kauem kui lihtsalt ühe teatud perioodi. Ja ma usun, et see on võimalik. Ma usun, et see on võimalik sellepärast, et jõulud ei ole lihtsalt pelgalt tunne, jõulud ei ole lihtsalt pelgalt selline kogemus, mida inimesed otsivad, vaid see on midagi enamat. Ja selle enama sisse ma tahaksingi vaadata sinuga koos. Ja ma usun, et kui me tahame lahendust, kui me tahame sellist lahendust saada, et jõulud kestaksid lihtsalt mitte ainuüks ühe väikse perioodi, vaid midagi rohkem enamat, siis üks lahendus, mida me saame teha, on see, et me üritame jõule kogeda mitte poolikult, vaid terviklikult. Ja mis ma mõtlen selle all on siis see, et üks, ma arvan, eestlaste hulgas vähemalt suur sümbol jõuludeaeg on mandariinid. Olete kogenud, on ju. Mandariin, eriti need suured maitsevad mulle, need on hästi head. Ja mandariinidega on midagi spetsiifilist veel käib kaasas. See on lõhn. On mingi lõhn, eriti kui sa teed nagu koorid nagu lahti, siis teie ei tunne seda praegu, aga ma tean, et olete kogenud seda, et hakkate mõtlema selle peale. Ja sellega käib kaasas selline lõhn. Ja mul on vahest tunne olnud nagu selles mõttes, et kui ma mõtlen inimeste peale, kui ma mõtlen jõulude peale, siis inimesed on jõulude nagu samamoodi seda jõulukogemust otsivad just kui nagu seda mandariini lõhna. Et me oleme endal pannud nagu silmad kinni ja siis me kõnnime ringi ja siis me tunneme nagu midagi. Me tunneme mingisugust lõhna, mingit sellist head lõhna nagu. Ja siis me nuusutame, ütleme, et siin midagi on, siin on midagi mõnuset, see on midagi meeldivat. Ja siis me kõnnime minema jõuludest. Ja see on tihti selline piltlik kogemus, mida ma näen, et inimesed panevad silmaklapid ette, kõnnivad, tunnevad midagi, mingisugust lõhna, mingisugust head kogemust, aga nad kunagi ei vaata, ei lähe sügavamale sisse, mis seal tavastuviks. Sellepärast, et kui me tegelikult teeme silmad lahti, me paneme käed tööle, siis me võime leida seda midagi enamat. Ja mandariinid, need on väga maitsud. Me võime katsuda, me võime neid süüa, me võime saada osa rohkemast. Ja samamoodi ma usun jõulude puhul. Et minu lootus täna sulle on see, et sa ei peaks jääma sinna lõhna tasandile.
et sa lihtsalt nagu tajud, et jõuludes midagi on, midagi justkui on, aga noh, lasta olla siin, vaid avastama, mis seal sees on. Ja ma ütlen, aasta tuhandeid tagasi elas selline mees nagu Paulus ja ta on maailmas tegelikult üks kõige enam tsiteeritumaid autoreid üldse. Ja tema kirjutas piiblis päris mitu raamatut ja kui ta rääkis armastusest ja kui rääkis üldse sellisest tunnetamisest, ta ütles midagi väga olulist. Ta ütles niimoodi, sest poolikult me tunnetame ja poolikult me ennustame, aga kui tuleb täielik, siis kõrvaldatakse poolik. Need olid Pauluse sõnad, sest ta ütles, et me tunnetame poolikult, meil on nagu mingi taju, aga tegelikult kui tuleb täielik, kui tuleb täiuslik, siis see poolik tuleb kõrval jätta. Ja see on nagu mingis mõttes minu väljakutse täna sulle ka, et jätta kõrvale see poolik osa. Jätta kõrvale see poolik tunnetus, et üritada tunnetada täna jõule täielikult ja vaadata sinna sisse. Ja ma usun, et kui me läheme, ja mis see siis nagu praktiliselt tähendab, on see, et me peame jõuludest vaatame sinna sisse ja nägema rohkem kui inimeste lihtsalt häid tegusid. Jõulud ei ole lõpuks lihtsalt see, et keegi teeb midagi head ja see teeb selle aja heaks, vaid seal on sügavamalt midagi. Head inimeste head teod on pelgalt peegeldus sellest, kes tegelikult on hea. Ja nagu ma rääksin Paulusest, siis aastat tuhande tagasi elas selline mees ja kristlastine usume, et ta ei olnud pelgalt mees, vaid Jumala poeg, Jeesus Kristus siin maa peal. Ja ma tahan temast sulle rääkida rohkem, aga oli üks moment tema elus, ta oli ka väga hea inimene, ta tegi palju head, kui inimesed olid ta ümber, inimesed tundsid ennast hästi. Ja kui ta kõndis ringi, siis ühel hetkel oli üks rikas mees, noor mees, tema juurde tulemas ja ta oli samamoodi, ta oli otsingu, sellisel õnne otsingu, sellisel kogemuslikul otsingul, sellisel rahu otsingul ja ta oli nagu justkui kõik olemas, ta oli materiaalselt kindlustatud, ta oli nagu heas perekonnas, ta oli lähedased inimesed, aga miski tema sees pani teda küsima, et järsku midagi veel ja ta mõtles palju igaviku peale. Ja siis ta küsis Jeesuse käest, et Jeesus, et mida head mina peaksin tegema selle jaoks, et mul oleks see kindlustunne, et see rahutunne, et mul oleks see igavik. Ja kuidas Jeesus vastas talle, oli hämmastav. Jeesus ütles talle niimoodi, miks sa minult küsid, mis on hea? On vaid üks, kes on hea. On vaid üks, kes on hea. Ja see on sama loo, teine autor paneb natuke teistmoodi kirjada ja ütleb, et põhimõtteliselt Jeesus ütles sellised sõnad, et ei ole keegi muu hea kui üks Jumal. Ei ole mitte kedagi teist head, ei ole mitte midagi muud head kui ainult Jumal. Ja ma usun seda, et kui me tahame tunda, mis on hea, siis me peame tegema seda, mis on hea. Aga kui me tahame teha seda, mis on hea, siis lõpuks me peame tundma teda, kes on hea. Sest Jumal on ainuke, kes on lõpuks üdini hea, kes on üdini täiuslik, kes on üdini veatu. Ja kui me tahame minna jõulude sügavale sisse ja tunda, kes on siis see, kes tegelikult annab selle rahu kogemuse, kes on see, kes annab meile selle hea tunde, siis on üksnes Jumal, kes seda saab anda. Nii et kui me tahame täna tunnetada terviklikku jõulu, terviklikku jõulu tunnet, siis me peame jätma kõrvale pooliku ja liitma ja panema ennast siis Jumalaga kontakti, olema temaga kontakti, kes tegelikult saab anda seda täiuslikku ja täielikku. Ja teate, iga kord, kui inimesed on üritanud seda head ja täiuslikku defineerida lahus Jumalast, siis on alati lõppenud halvasti. Tegelikult inimesed on alati lõppenud selles kohas või jõudnud sinna punkti välja, kus nad ei ole tahtnud jõuda. Ja seda on tehtud nii-öelda kristluse nime all keskajal, kus kirik põhimõtteliselt tegelikult võttis selle Jumala sellest pildist välja ja lihtsalt tekitas mingi institutsiooni. Seda on teinud ateistlikud valitsused, näiteks kommunistlikud valitsused Stalin aeg või Hitler. Ja tegelikult on proovitud lõigata Jumal välja või jätada tahaplaani, lüütada ise head defineerida kuidagi oma äranägemise järgi. Ja see on alati lõppenud halvasti. Ja juba loomise algusest, kui Jumal lõi tegelikult inimese, on Jumal alati üritanud inimesega olla kontaktis. Otsida seda kontakti inimesega. Ja võibolla üks kõige paremad näited piiblis me näeme seda, kuidas Jumal valis välja Iisraeli rahva. Ja oli Iisraeli rahvaga või üritas vähemalt omalt poolt olla Iisraeli rahvaga nii palju koos ja lähedal, kui Iisraeli rahvas ise tahtis Jumalaga koos olla. Ja tegelikult Iisraeli rahvas, see nimi tuleb sellest, et oli kunagi selline mees, kelle nimi oli Jaakob ja Jumal andis selle teise nime, ütles, et nüüd sa oled Iisrael ja ma õnnistan sinu sugu ja sisuliselt siis saigi algus Iisraeli rahvas.
rahvast, et põhimõtteliselt üks mees, keda Jumal õnnistas, tegi väga-väga paljuks ja ta perekond lihtsalt kasvas ja täna on sellest saanud terve rahvus. Aga teate, see rahvus kõndis sellist nagu ühtpidi Jumalaga koos ja siis jälle jättis Jumala maha. Ja kui me loeme piiblit ja kui ma olen ise lugenud piiblit, siis ma alati tundub, et kuidas nad nii rumalad said olla. Nad näevad enda elus nii selgelt, et kui nad kõnnivad koos Jumalaga, siis neil on rahu, siis neil on see hea tunne, Jumal õnnistab neid ja nii kui nad jätavad Jumala maha, siis kõik tegelikult lähebki väga halvasti. Ja see oli see, mida see rahvus elas. Ja ma tean, et võibolla sa oled samamoodi mõelnud, kui sa oled lugenud piiblit, miks inimesed teevad rumalaid samme, aga ma usun, et kui tegelikult me vaataksime ise enda elu peale, siis tihti me näeks seda sama, kui keegi teine loeks meie elude kohta raamatut, küsiks, miks ta nii rumal on, miks ta jätab Jumala siis maha, kui tal lihtsalt tundub, et tema enda on parem, kui ta teab tegelikult sisimas, et ilma Jumalata ei ole seda lahendust. Igatahes tulles tagasi Iisraeli rahva juurde, siis ligikaudu 800 aastat enne seda, kui Jeesus Kristus sündis siis siia maa peale, oli üks selline mees nagu Jesaja. Ja ta oli prohvet, seda, et Jumal eriliselt rääkis ja kõnetas teda selleks, et kõnetada tervet rahvast. Ja Jumal siis kõnetas ühel momentil seda Jesajat ja ütles talle, selliselt rääkis väga palju asju. Ja Jesaja nägi, kuidas see rahvas teeb häid valikud ja siis halbu valikud ja teadis, et on uuesti teel nagu kuidagi lahus ja eemale Jumalast. Ja siis Jumal kõnetab Jesajat ja ütleb midagi sellist Jesajale. 8 aastat siis enne seda, kui Jeesus Kristus sünnib. Ja ütleb niimoodi. Seepärast annab Issand teile tunnustähe. En näe, neitsi jääb lapse ootele ja toob poja ilmale ning paneb temale nimeks Immanuel. Ja mis on selles salmis nii võimsalt? See Immanuel tähendas siis tegelikult heebrea keeles seda, et Jumal on meiega. Jumal ütles, et ühel päeval ma näen seda, kuidas rahvas on minuga koos ja on lahus minust ja üritab kogeda lahus minust head ja defineerida lahus minust head, aga ma tulen teile veel lähemale. Ma tulen teie juurde. Ja ütles, et Jumal meiega, ehk siis Jumal tuleb meie keskele, meie sekka. Ja see oli 8 aastat enne seda, kui Jeesus Kristus sündis siia maa peale. See rahvas teadis, et ühel päeval tuleb Jumal inimese kujul meie keskele. Ta tuleb siia ja tegelikult elab meie keskele, näitab meile teed ja me võime tunda seda tõelist rahu ja tõelist lähedust. Ja mis juhtus siis edasi, oli tegelikult see, et Jeesus Kristus tuligi siia ligikaudu 2000 aastat tagasi sündis Jumalana siia inimese kujul maa peale. Ja see on midagi nagu üle loomulikku, midagi täiesti müstilist. Aga see oli see, mida Jumal tegi selleks, et tulla sinule ja minule lähemale. Näidata ennast kogu universumile, näidata seda, mis on hea elada eeskuju. Ja lõppude lõpuks, mis ta tegi, oli see, et ta ka suri ristil meie pattudeest, meie eksimusteest. Ja tõusis üles see surnus, näidatas, et on Jumal ja ta võidab ära surma ja meil võib olla elu ja lootus temas. Aga Jeesus tuli lähedale ja tollel hetkel, kui ta tuli siia maa peale, siis see oli väga erilis kummasel kujul. Ja sa võid lugeda sellest rohkem piiblis, kui sind huvitab, näiteks Mattuse evangeeliumis, mis on kohe esimene raamat Uues Testamentis piiblis. Sa võid seda lugu pikemalt lugeda, aga kui Jeesus tuli, siis ikkagi oli inimesi, kes üritsid ja tahtsid defineerida head või kuidagi sellist täiuslikku rahu lahus temast. Ja kõik need inimesed, kes seda tegid, tegelikult jõudsid välja jällegi enda elu sinna, kus nad ei kogenud lõplikult seda head ja täiuslikku. Aga samas oli hulk inimesi, kes nägi Jeesuses Jumalat, kes tundis ära, et Jeesus tegelikult ongi Jumal, kes on tulnud siia maa peale. Ja nemad koondusid siis Jeesus ümber ja Jeesus nimetas need enda jüngriteks. Ja lõpuks need olid need inimesed, keda Jeesus kasutas, et rajada esimene kogudus, esimene kristlik kogudus siia maa peale. Ja kui ta oli siin, siis need olid need inimesed, kes tegelikult kogesid Jumalat väga üleloomulikud ja nad kogesid seda rahu hoopis teistmoodi kui keegi teine. Ja enne kui Jeesus läks tagasi taevasse, siis ütles mõned sõnad enda jüngritele, mida ma tahaksin teile ette lugeda ka. Jeesus ütles niimoodi, et ühel päeval Jeesus läheb tagasi taevasse, aga ta ei jäta meid üksi, vaid ta annab midagi meile veel, ta annab meil oma vaimu. Ja niimoodi ütleb siis Johannes evangeeliumi 14. peatükk 17. salm. Tõe vaimu, keda maailm ei saa võtta vastu, sest ta ei näe teda ega tunne teda ära. Teie tunnete tema ära, sest ta jääb teie juurde ja on teie sees. Jeesus räägib siin sellest, et ta saadab ühel päeval oma püha vaimu, Jumala tõe vaimu,
siia maa peale, kes tegelikult täidab meid inimesi, kes on Jeesus ära tunnud rõõmu, rahu, kõige selle tundega, mida me tegelikult ka siin jõuluaeg igatseme näha. Aga maailm ei saa teda vastu võtta, sest ta ei näe teda ega tunne teda. Ainult need, kes on tegelikult Jeesuse juurde koondunud ja Jumala ära tunnud, need on need inimesed, kes kogevad rõõmu, rahu ja tegelikult sellist heaolu tunnet hoopis teisel tasandil kui keegi teine ja see maailm siin. Ja ta läheb edasi ja Jeesus räägib ja ütleb paar salme edasi. Defineerides või rääkida siis sellest vaimust, kes tuleb siia. Ütleb, aga lohutaja püha vaim, kelle isa saadab minu nimel, tema õpetab teile kõik ja tuletab teile meelde kõik, mida mina teile olen öelnud. Rahu ma jätan teile, oma rahu ma annan teile. Mina ei anna teile nõnda, nagu maailm annab. Ja Jeesus räägib sellest, et annab meile rahu. Kui me jääme temasse, siis tegelikult me võime kogeda üle loomuliku rahu. Ja see on see, mida, mille pärast on olnud tegelikult kristlased aastasadu ja tegelikult võiks isegi aastat tuhandid öelda, olnud rahulikud ja olnud õnnelikud ja olnud rõõmsed. Ja vahest inimesed ütlevad, et seal kristlastel neil on justkui midagi, mida ma ei saa aru, miks nad on nii rõõmsed või miks nad on nii õnnelikud. Ja ma julgen öelda, mis see on. See on Jumala püha vaim, kes tegelikult annab selle rõõmu ja rahu üle loomuliku tundmise, mis on suurem kui jõulud. Mis on võimsam kui tegelikult üks periood aastas, vaid mis on ülem kui tegelikult meie inimlik mõistmine. See on Jumala rahu, mis saabki olla ainult Jumala poolt antud. Et ma arvan, meie väljakutse täna ja ma üritan seda väga lihtsalt öelda, on see küsimus, mida me saame ise endalt küsida. Kui lähedale me tegelikult oleme Jumalale läinud? Kas me tunneme Jumalat isiklikult? Sellepärast, et Jumal on tõotanud, et kui me teda tunneme, siis ta saadab enda püha vaimu, ta saadab meie sisse elama. Ja me ei pea enam elama mingisuguses perioodis kuskil kalendris, vaid Jumala vaim elab meie sees jäägitult. Ja see tähendab seda, et ka see rahu tunne, millest Jeesus siin räägib, ei pea olema seotud ainult jõuludega, vaid see võib olla seotud tegelikult meie enda tervikliku eluga, mida me saame elada. Nii et kui Jumal, ehk siis Jeesuse kujul see maa peal on tulnud, ehk siis Immanuel, Jumal on meiega. Jumal on tulnud meie juurde, näidanud ennast meile. Ta tahab, et me oleksime tema poolt puudutatud. Ta tahab, et me kogeksime teda. Siis küsimus on, kui Jumal on tulnud meie juurde, kas meie oleme läinud tema juurde ja võtnud ta vastu enda ellu. Ja see on kõige suurem ja olulisem küsimus, mida ise endalt tegelikult ka jõulutähek küsida. Et kas ma tegelikult olen võtnud nii-öelda need silmaklappid eest ära ja lihtsalt loobunud ainult sellest nuusutamisest või tegelikult ka maitsnud, katsunud ja puudutanud Jumalat ja Jumal puudutanud mind. Sellepärast, et kõige halvem, mis me saaksime teha päeva lõpuks, on lihtsalt rahuldada selle lõhnaga. Rahuldada lihtsalt, et see on see mandarin, ta lõhnab hästi, ma ei tea, milline ta välja näeb, ma ei tea teda, aga ma lihtsalt lähen ja kõnin edasi lootus, et ühel päeval ma jällegi nuusutan midagi ilusat. Jumal tegelikult tahab me elule midagi enamat. Jumal tahab, et me kogeksime teda, et me tunneksime teda, et me saaksime aru, kes ta on ja see tooks meile selle rõõmu ja rahu ja selle igatsuse headuse järgi, mida ükski keegi teine peale Jumala ei saa anda. Mina olen isiklikult kogenud Jeesust enda isikliku päästjana ja ma tean, et Jumala püha vaim elab minu sees ja ma tean, et ilma Jumalata ma ei suudaks tunda rõõmu ja rahu ja kõiki neid emotsioone, samamoodi, mida ma täna tunnen kristlasena. Ma tean, et see on rohkem kui lihtsalt midagi seotud jõuludega, midagi seotud mingisuguse aastapäevaga või mingisuguse tähtpäevaga. Ma tean seda, et see on seotud tegelikult lõpuks Jumalaga. Ja see on suurem kui inimeste head teod. See on Jumal, kes on hea ja ta on ainuke, kes on hea. Ja teda tundes võime tegelikult teada seda, et meil on lootus ka igavikulises mõttes olla koos Jumalaga. See on see, mida Jumal on tõotanud. Nii et mõtle selle peale täna ja võib-olla sa tunned seda, et sinu jõulud tegelikult ongi tühjad. Su jõulud tegelikult on tühjad, sa oled igatsed nii väga, et see periood kätte jõuab, aga kui see tegelikult jõuab kätte, siis sa lihtsalt saab mööda ja just kui need lootused ja ootused on olnud tühjad. Ja kui sa oled seda varem tunnud, võib-olla sa oled sellel praegu sellel jõuluperioodil sellises hetkes, kus sa mõtled, et äkki on midagi veel, siis ma arvan, et sa oled täna õiges kohas ja täna Jumal tahab puudutada sind. Kui sa ei ole kristlane, siis Jumal tahab tegelikult täna, et sa võiksid saada teda tundma ja võtta Jeesuse enda isiklikuks päästjaks ja võtta püha vaimu enda sisse elama. Kui sa oled aga kristlane, aga võib-olla mingil hetkel oled kuidagi eemale kõnninud Jumalast või ei ole võib-olla olnud nii elavas kontaktis temaga, siis ka Jumal tahab täna sind värskendada ja anda sulle kogeda ja tunda ennast. Ja muus on see, mille pärast me võiksime praegu kõik koos minna Jumala ette palves ja palvetada seda, et
me ei, lihtsalt ei ajaks taga mingisugust lõhna, vaid me tegelikult prooviks ja katsuks ja tunnetaks elavat Jumalat, kes tahab anda meile elu. Nii et palvetame ühes koos, tõuseme püsti ja läheme Jumal ette ja palvetame, et Jumal võiks täita meid täna ja anda meile kogeda ise ennast. Kallis isa, täname siis selle eest, et sa oled tulnud siia maa peale Jeesuse kujul ja tõesti ilmutanud meile ennast. Jumal, sa oled toonud ennast siia inimesene ja näidanud meile tegelikult, et sa armastad meid, sa hoolid meist, Jumal, ja sa tahad olla koos meiega. Ja see on midagi nii ülevat, et me ei suudagi alati mõista Jeesus, aga samas sa oled annud ka meile enda püha vaimu, kes elab meie sees ja kes tunnetab ja annab meile mõista Jumal ka seda üleloomulikku. Ise ma paletan, et täna mitte ükski inimene, kes on tulnud siia teenistusele, ei peaks ära minema tühjana, ei peaks ära minema siit niimoodi, et ta ei ole tegelikult saanud sinu poolt puudutatud. Isa, vaid sa võiksid enda püha vaimuga täna igat ühte puudutada. Ja kui siin on neid inimesi, kes sind isiklikult ei tunne, aga täna peavad enda elud andma üle sulle, Jumal, et mitte lihtsalt elada tühjalt ja jääda tühjaks, siis isa paletan, et sa annaks neile kõigile julgust ka neid samme vastu võtta ja teha. Seda kõike me paletame sinu nimel. Amen.